Malambot lang muna. Yan. Straight. Sabay straight ha. Yan, sabay straight. Mabilis yan. Pagka-hook mo, mas mabilis pa. Mahina na muna, mahina na mabilis. Para makuha mo yung sa balikan. Diba? Diba? Saba. Lock. Sabay hook. Kaya, bing, boom. Oh. Shoot, boom, boom. Oh, shoot, boom, boom. Oh, sanay. Oh, diba? Shoot, boom, boom. Oh, jab. Ito kasi yan, no? Pag jab ko, boom, hook. Hook, agad. Oh, diba? Bang. Ikot yun. Oh, jab ka lang. Boom. Isa pa. Wala namang nag-jab na nandito yung isa. Pag nag-jab yan, tutulis yan. Bukas yung chin. Salo lahat. Ba. Yan. Yun. Saba. Oh, sabay upper. Lakasan, mahilo tayo. Opo. Out tayo. Oh. Yan, saba. Boom. Kasi ito yan. Bing. Upper. Sabay. Sabay yan ha. Sabay. Tandaan na. Huwag iwanan. Sabay. Sabay. Jab. Oh, jab. Jab. Yan. Hindi ka dapat nagugulat. Jab. Straight. Straight. Apat ba? Oh, jab. Straight. Oh, apat ba? Oops. Yan. Oh, nakaw na nga pero. Oh, yung, saba. Saba. Sabay mo ba? Oops! Pum! O, saba. Oops! Ilalim. Dito kasi yan eh. Bang! Bang! Bukas! Halimbawa, pag-jab ko, sumablay. O, bang! Gaganti ako. Ilalim. O, bang! Oops! Boom! Boom! O, jab. Straight. Jab, straight. O, jab upper. Boom! Sapa. Oh, jab upper. Bang! Whoop! Sapa. Whoop! Bang! Boom! Boom! Bantay kung ano yung gagalaw na balikan. Kailangan mo bukasan mo. Bibitawan. Shoot! Yan! Sapa. Oh. Oh. Ilalim ha. Pagka-jab. Bang! Whoop! Bang! Boom! Boom! Jab. Straight. Straight. Nakaw ng hook. Malayo, nakaw ng hook. Boom! Saba! Boom! Sabay yan. Oh, sabay straight. Oh. Boom! Malayo yung hook. Nakaw mo ng hook. Sabay straight. Oh. Boom! Saba! Boom! Boom! Saba! Boom! Boom! Sabay lalim. Boom! Boom! Whoops! Boom! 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 Ha! Pag-strip ko ng bitik mo ng kanan. Hits mo lang. Sabay hook. Okay. Ito na yun. Yung pinang nang out kayo. Duda. Oh. Kanan lang to. Diba? Kasi nandito yung pagkakataon. Pag-strip ko sa katawan, bukas. Diba? Opo.